John lekhathot masa bung 2. Eipanpiu Christa. Chang 1. Kanaote ho, nachonset louna dinguva hicheng hi nahenguva kahin sut ahi. Chule khattou chonse jeng tajongle Pa anga eihuva eiseichampeh chonphatah Jesu Christa chu inei nauve. Chang 2. Ama chu eiho thensona ahi. Eiho chang jenga hilouva, vannoi jouse thensona jong ahi. Chang 3. Chule eiho ama thu nit ihiu le, hiche chun ama ihe tauve ti iheuve. Chang 4. Keiman ama chu kahetai lah tia athu nit lou chu mi jou ahin, asunga thutah umlou ahi. Chang 5. Ama thu nit vang chu asunga Pathen ngailutna tahtah a chamkima ahitai. Hichea kon chun ama a um kahi ti iheuve. Chang 6. Keima ama a um kahi tia chu ama chon bang banga ama jong chon ding dol ahi. Thupeh thah. Chang 7. Ngaite ho, keiman nangho henga thupeh thah kahin sut ahipoi. Atil abula nanghon naneisau thupeh lui chu kahin sut joh ahibouve. Najah u chu hiche thupeh lui hi ahi. Chang 8. Ahin thupeh thah jong kahin sune. Hiche hi ama a chule nangho a jong thutah ahi. Ajeh chu iham itile muthim abei kon ahitai. Khovah dihtah chu hung vah pan ahitai. Chang 9. Keima khovah a um kahi tia asopi hoa chu muthima um nalai ahi. Chang 10. Asopi ngailu a chu khovah a um a ahi. Ama sunga chu kipallhuhna imacha umlou ahi. 11. Asopi hoa vang chu muthima um a ahin, muthima vahle a ahin, chule achena ding hoilam ahi ahepoi. Ajeh chu muthim chun amitchotsah ahitai. 12. Kanaote ho, ama min vanga chu nachonset nau ngaidama um a ahitai. Hiche jeh a chu nahenguva kahin sut ahi. 13. Vopate ho, atil abula patna aumsa jing chu nanghon nahetauve. Hiche jeh a chu nahenguva kahin sut ahi. Khangdong ho, nanghon agilouva chu naneh jou tauvin ahi. Hiche jeh a chu nahenguva kahin sut ahi. 14. Pate ho, nanghon atil abula umsa jing chu nahetauve. Hiche jeh a chu nahenguva kahin sut ahi. Khangdong ho, nangho athahat nahiuvin, nasunguva Pathen thu chu um a ahi. Chule nanghon agilouva chu naneh jou tauvin ahi. Hiche jeh a chu nahenguva kahin sut ahi. 15. Nanghon vannoi leiset le vannoi leiset lamdol thil chengse ngailu hih helun. Koi hile vannoi leiset ngailu a chu alungsunga Pa ngailutna chenglou ahi. 16. Ajeh chu vannoiya um ho jouse, tahsa lam ngaichat, mit deichat, hinlai kimoh vahchoi, hicheng hi Pa a kona ahipoi, vannoiya kona ahibouve. 17. Vannoi leiset le athil ngaichat mangthah ding kon ahitai. Ahin Pathen lunglama chonpa chu imatih chana um jing ding ahi. Christa doupa. 18. Chapang neo ho, ni nunung chu ahitai. Christa dou hung ding kon ahitai, tia kisei najah bang u chun, tutah jeng jong hin Christa dou tamtah asohdoh tai. Hiche chun ni nunung ahitai ti iheuve. 19. Amaho chu eiho lah a konin apotdoh tauve. Ahin amaho chu eiho toh ikimatnau aumpoi. Eiho toh kimatna neiya hileu, eiho koma um ding ahiuve. Ahinla eiho toh kimatna aneilou u chu kiphondohna dinga amaho chu potdoh ahitauve. 20. Nangho vang athengpa thaonu chu nahiuvin, ijakai hesoh kei nahiuve. 21. Nanghon thutah chu nahepouve tia nahenguva kahin sut ahipoi. Thutah nahet jeh uva, thujou chu thutah a kon ahipoi tina a kahin sut joh ahi. 22. Chule Jesu chu Christa ahi ti janom louva seilep chu akalval a jousei a koi ham? Amatah chu Christa dou ahi. Pa le Chapa janom louva chu. 23. Chapa jadah a chun pa chu aneilou lai ahi. Chapa janoma vang chun pa jong chu anei ahitai. 24. Atil abula nanghon thu najahsa chengseu chu nalungsung uva cheng hen. Atil abula patna nathu jahsa chengseu chu nalungsung uva achena ahile, nangho jong Pa le Chapa a chu um jinga nahi dingu ahi. 25. Hichu amatah in eiho eithutepnau athutep tonsot hin kemlou chu ahi. 26. Nangho nalhemlha ji ho thudol a keiman hicheng hi kahin sut ahi. 27. Nangho vang chu ama a kona thaonu changa chu nahiu ahin, nalungsung uva achen jeh chun mi khat in nahil dingu chu nangaipouve. Ahin, hiche ama thaonu chun imalam thudol jouse nahil u ahin, thujou hilouva thutah ahi bang chun aman nahil dungjuiyun nangho ama a umdet jingun. 28. Chule tun kanaote ho, ama ahung kilah teng eiho ihakat thei uva, chule ama ahung tengle ama a kona imaimo louna dingun, ama jenga um jingun. 29. Ama chonphatah ahi, hichu nahet jing uva ahile, koi hile chonphatna lama chonpa chu ama a kona pengdoh ahi ti jong chu naheuve. Pathen in angailhah jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.